Baengh orn mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo daaih mangc norm channel. Ih hnoi yie mbuo mbenc jienv ga'naaiv liuz nzuonx wuov Meiv Guoqv, nzuonx mingh tengx nyei muoc zoux cing-jaa. Liuz mbuo nzuonx mingh yiem i norm อาทิตย์ mv bei liuz nor yie mbuo aengx da'nqaang naaiv Zong Guoqv oc. Liuz nor yie mbuo ziux deix naaiv yie mbuo bieqc cingx daaih nyei jauv-louc bun mienh camv mangc oc. Laengz zingh oc. Ga'mienh aac, gorngv mbuo buatc liuz kuh mangc nor fungx mbu'ndongx nyei faaux oc. Gorngv mv kuh mangc mv benx hnyungv, dinh hnoi aengx zoux gauh kuh mangc deix. Dongh wuov deix wuov mv gaengh wuov subscribe nor, mbuo zatv naaiv subscribe nyei oc. Laengz zingh camv oc. Nzunc yie mbuo bieqc cingx daaih daaih loh, bieqc naaiv norm cingx daaih daaih liuz mbuo faaux jiex wuov parking, faaux jiex parking zuov buo norm ziangh hoc daaih bieqc mbuo nyei cingx daaih mingh wuov Meiv Guoqv. 飞机即将滑行起飞，请您坐好，系好安全带。 Ih zanc yie mbuo njiec naaiv parking daaih, yiem norm parking nyei cingx daaih ciangv. Mangc gaax naaiv cingx daaih camv gorx. Diex daaih loh. Bruce, look up, look outside, Bruce. Look outside. Where are we? Say 你好, Gu.